Iti sa Baliabangir, mapantay iti Regional News, Department of Labor and Employment ng Dole, Nagballaag kadagiti Agraramid, iti Paputok, kadigito nga gundaway. Apay nga ta, siguro digiti agpapaaramid kat digiti minor de edad, kadanan baka child labor mo, detoy, or anyaman. Amoy taman ti rason, manipod pa lang kini Idol si Auntie Papi, manipod pa lang iti Damag Regional. IFM News. IFM News. Regional. Nagpalagip man din iti Department of Labor and Employment kadagiti negosyante nga Agraramid ken naglaklako iti Paputok ken pasilaw asurutan da iti Occupational Safety and Health Standards tapno maliklikan iti anya mga insidente. Imbatan ni Secretary Bienvenido Laguasma nagiparuk at isuna iti direktiba nga mangbiling kadagiti regional offices nga i-monitor da no sumursurot dagiti establishmento kadagiti OSH rules. Tinasao nga inspeksyon ket kadwa da iti Bureau of Fire and Protection, Philippine National Police ken dagiti lokal a gobyerno. Kasapulan nga isubmitar dagiti regional directors iti Dole iti listahan dagiti na monitor dang aglaklako iti pyrotechnics iti Bureau of Working Conditions when BWC. Para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak Armin.